Hai sahabat Puskesmas Simpang Kiri, apakah Anda sedang batuk dan bersin? Tahukah Anda, ketika kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan bakteri atau virus yang berasal dari pernapasan, baik melalui cairan maupun udara dari dalam tubuh Anda yang dapat menular ke orang lain. Namun, Anda bisa mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Yang pertama, saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa untuk menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut Anda. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam. Dan jangan lupa gunakan masker saat Anda bersin atau batuk. Kemudian, segera cuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun atau menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Dan ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat ya. Nah, sahabat, dengan melakukan etika batuk dan bersin ini, Anda turut membantu mengendalikan infeksi di lingkungan kita.